Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Квез виридаз хъсандиз чизвайвал, алай вахтунда чи район гьазур жезва вичин 90 йисан юбилейдиз. Район чи тӀебиатдин жигьетдай квез аквазва, чизва, гуьрчег я, кьуд пад тамар, къайи булахар, дуьзенлухар, вири патарихъай чаз Аллагьди пай ганва. Амма зи фикирдалди, чи райондин виридалайни чӀехи девлет язва районда яшамиш жезвай агьалияр. И рекьяйни чун язва бахтлу, гьикӀ лагьайтӀа, районда лап зурба дережайрин алимар, шаирар, писателар, чӀехи дережайрин руководителар акъатнава. Гьахьтин инсанрикай сад къе чи студиядиз мугьман хьанва. Заз куьн танишариз кӀанзава а касдихъ галаз. Ифрат Назимович Зульфикъаров. Исятда ам язва фармацевтический илимрин доктор, профессор, вири Союздин набататрин илимдин ахтармишунрин институтдин отделдин начальник. Квез, гьуьрметлу Ифрат Назимович, салам алейкум. Чун гзаф шад я юбилейдин вилик куьн чи райондиз патарилай хтунал, чи танишунал. Чаз сифте нубатда куьне лагьана кӀанзава чи тамашачийриз куь хайи чкадикай, куьне кӀелай чкайрикай. Гьуьрметлу тамашачияр, чна багъишламишун тӀалабзава, чи район эгьли ятӀани, Ифрат Назимович яргъал йисара шегьерра хьанвай кас я, гьадаз чна ихтияр гузва урусдалди жаваб гудай чи суалризни. Куь дидедиз хьайи чка, кӀелай чкаяр, гьанлай чна башламишин чи ихтилат. Салам алейкум. Сифтени-сифте лугьуз жедзава, кӀелай чкаяр лезгидал лагьайтӀани. КӀелна хьанвайди Небидагъда, кӀелна хьанвайди школада, 1991 годдиз куьтягьайди школа. Гьа йисуз экечӀайди институтдик. Хьанвайди инал гьамиша гатариз, ахпа каникулриз, вахт хьайи, возможность хьайила, бубаяр аламаз, буба-дидеяр аламаз. Гьамиша инал Кьасумхуьрел, Алидхуьрел хьайиди я. Гьавиляй и чкаяр заз хъсан чин ийизвайди я, инал лап гъвечӀи зумаз са пуд йис хьайиди я полностью. Гьавиляй, конечно, и чкаяр заз гъвечӀи чӀавалай чин ийизвайди, лап мигелмишзавайди, и рикӀ алай чкаяр я гьикӀ ятӀани. Адалай кьулухъ, конечно, чӀехи пай патарал хьана. Небидагъда куь гаф мадани, гьа советрин девирдин йисара гзаф инсанар яшамиш жезвай лезгияр и чи райондани. Я. Куьникай диде-буба гьана яшамиш хьанва Небидагъда? Я, ну, са 27 йисни родителар гьана хьана кӀвалах ийиз. Ахпа чи классда 28 касдикай са 16 кас точно лезгияр тир. ГьикӀ ятӀани, са гзаф авай лезгияр, ну, кӀвалах ийиз, яшамиш жез, гьана гадаяр, аяларни хьана. Ахпа адалай кьулухъ, конечно, низ чизвай дегишвилер жедай гьакьван гзаф хабар авай тушир ман. Даже классда авайбурукай лезгияр тир, сразу чирни жезвачир, яваш-яваш чир хьайиди. Гьавиляй гьахьтин политика гьахьтин тир, са гаф авай тир ман. Куьне школа куьтягьна, и фармацевтвилин пешедай фена куь уьмуьрдин рехъ яз. Гьам куьне гьикӀ хкяй пеше, куь рикӀ алайни школада кӀелдай йисарал, тахьайтӀа квез ма диде-бубади са масада меслят къалурна гьа и фармацевтвилин пешедиз фин? Почти случайно. Сифте заз фикирда авай инженер-конструктор жез. Ахпа сарадлай юридическийдиз фида лагьана. Ахпа медицинскийдиз фида лагьана. Ахпа уже са 10 лагьай классда авайла, почти случайно акуна, это, лекарственные растенияр. Ахпа ина кӀватӀна са гатуз каникулар авайла, ина экъечӀзавай, ну, хъвач затӀ, в основном кьурурна, чаяр ийиз, угощать ийиз хьана, Гьар бегенмиш хьана кӀвалах. Ахпа заз подсказка гана, Пятигорский фармацевтический, да, как раз гьа направлениеда хъсан образование гузвайди. Ну, маса уже вариантар. Советрин девирда, лугьун за квез, гьа институт тӀвар-ван авай институт тир Советрин Союзда ва даже къецепатан уьлквейрани, Пятигорскийни. Всероссийский ведущий фармацевтический вуз. Тогда был всесоюзный ведущий фармацевтический вуз. Их было всего несколько, пять вузов на всю страну. Гьана куьне кӀелна, гьа чка акьалтӀарна, ахпа куьне зегьметдин рехъ гьикӀ, гьина башламишна, вуч кӀвалахар авуна? Аспирантура куьтягьдалай кьулухъ заз верна кафедрадал диссертация ийиз и гьана кӀвалах ийиз предлагать ийизва кафедра фармакогнозии, профессор Челомбитко Вячеслав Александрович, научный руководитель. Вот. А в основном научное направление, научное развитие. Гьадалай кьулухъ, куьтягьдалай кьулухъ са пуд йисуз Махачкъалада кӀвалахна. Ну, дуьз лагьайтӀа, кафедрадал акъвазнач зун, защищать хьанмаздини, са арадилай уже Махачкъаладиз. Планар авазва гьахьтин, Махачкъаладани да, цӀийи достиженияр. КӀвалахни ийиз, и куь илимдин кӀвалахдал машгъул хьана, сифте куьне хвена кандидатвилин диссертация. Гьам гьи темадай хвейиди куьне? Тема: фитохимическое исследование отходов эфирно-масличной розы и создание лекарственных препаратов на их основе. Тема заз научный руководитель ганвайди ма. Диссертация куьне гьи хвена, Дагъустанда хвенани, Пятигорскда гьина? Пятигорскда. Пятигорскда хвена. Пятигорскда. Гьана куьтягьна, гьана защищать хьайиди. Куьне ахпа илимдин кӀвалахдал машгъул хьун давамарна, чаз инал аквазва куь илимрин докторвилин къачуна куьне, профессор. Гьа ибурукай куьне лагь ман, гьи тема ятӀа докторвилин кӀвалах, диссертация хвейи. Жезмай кьван гила урусдал лугьуда. Тему докторской я уже выбирал сам и начал её делать в 2001 году ещё в Махачкале. Прошёл сначала проблемные утверждения в Пятигорской фармакадемии на тот момент. Вот, потом поехал в Москву, там заканчивал в течение 8 лет общей сложностью делал работу. И в 2008 году защитил в Пятигорской фармацевтической академии. Опять-таки под руководством профессора Челомбитько. Тема диссертации: новые подходы в разработке и стандартизации лекарственных препаратов из эфирно-масличного сырья. Ну, направление связано с пахучими, ароматическими, приятно пахнущими, в первую очередь, лекарственными растениями. Это шалфей, это полынь, это эвкалипт, ну и сопутствующие какие-то объекты, по которым можно проводить исследования и разрабатывать новые лекарственные препараты. Большая часть из разработок в соавторстве, конечно же, с другими специалистами, уже производится в промышленных масштабах. Ну, чун гъавурда акьурвал, куь илимдин кӀвалах язва растенийрихъ галаз алакъалу, набататрихъ галаз. Чи ери-ери, куьне кӀелай гьа Пятигорскда, Дагъустанда ихьтин набататар хъчар авани, чун гьа патахъай гьикӀ, девлетлу яни, дарманар гьазурдай хъчар ма, растенияр? Флора Дагестана очень богата и разнообразна, но вместе с тем промышленные запасы недостаточно большие. Надо развивать лекарственное растениеводство. Есть целый ряд культур, которые уже достаточно неплохо освоены, есть семенной материал, есть агробиотехнологии. И в Дагестане это направление можно было бы признать как одно из очень перспективных. Если приняться за это дело, можно, выделив какие-то наделы, участки, попробовать для начала с небольшими какими-то объёмами, а потом уже выйти на более серьёзные уровни, потому что это очень перспективно и экономически может оказаться целесообразным. Особенно если принять во внимание, что климатические условия в чём-то очень уникальные. Гьа кардал машгъул жезва чи республикада, гьакӀ къецепата и Россиядин субъектра авазвани ахьтин организацияр, лабораторияр, машгъул жезва гьа набат, растенияр цунал, дарманар гьазурунал авазвани ахьтин машгъул жезва? Тут два подхода может быть. Первое, да, найти потребителей большой России, в числе которых то предприятие, где я работаю, ЗАО «Ифитех». Оно, кстати, уже покупает из Дагестана, приобретает сырьё. Это алтей лекарственный, лист подорожника, ну, чуть в меньших количествах корень солодки. А вообще лучше не сырьё, а готовый продукт. Это и глубоко переработанные материалы глубокой переработки, например, экстракты сухие или вещества какие-то отдельно выделенные, или же хотя бы сырьё, упакованное в пачки, в фильтр-пакеты, брикеты в виде сборов, чаёв и так далее. То есть, если Дагестан включится в эту борьбу, то лучше сразу всерьёз. Не так, чтобы сырьё вырастить и кому-то продать. На этом можно погореть. А вырастить, упаковать, расфасовать, продвигать какой-то бренд, это тяжело, это очень тяжело, но это перспективно. Гьа и рекьяй чи уьлкведилай къецяй гьихьтин, гьи уьлквейра и кӀвалах вилик фенва? За вучиз и суал гуз лагьайтӀа, чаз телевизоррай аквазва передачаяр. Маса уьлквейра хкизвай дарманар, мисал яз, Китайда, абурун ери лугьузва лап зайиф, абурукай са куьмек авач лагьайтӀани жезва инсанриз. Китайская медицина очень уникальна, богата и разнообразна. И плохого о ней я сказать не могу. Но очень много разработок у них делается легко и просто, очень быстро. Может быть, даже слишком легко, для того, чтобы серьёзно считать это лекарственным препаратом. Вообще лекарственные препараты создаются очень неспешно. Десятилетия иногда уходит, чтобы создать лекарственный препарат. Если в год из какой-то компании, из каких-то групп компаний выходит по десятку всевозможных препаратов, значит, надо изучать вопрос. Либо они повторяют чью-то формулу, чей-то состав, либо слишком оригинальничают и каждый год, предлагая новые составы, новые сборы, в сущности, зарабатывают деньги. Поэтому нужно смотреть. Китай разнообразный и очень богатый. Там есть очень серьёзные производители, настолько серьёзные, что работают на самом передовом уровне мировой науки. И есть компании, фермерские хозяйства, частные предприниматели, я думаю, что, ну, такие, как однодневки. И надо понимать, о чём идёт речь. Ина къачуз мумкин я, куьне лагьайвал, Китайдин, Тибетдин медицина вилик фенвайди я, ва вилик девиррилай. Конечно. Ам къачудалди чи са гьи, ана къачузватӀа организация, нигай къачузватӀа, гьадаз килигна кӀанзава къачудалди. Обязательно. Документар ихьтин бур ятӀа, производственные мощности, предприятия, специалисты прежде всего. Если всё в порядке, можно дело иметь. Алай вахтунда куьне инал гьинал кӀвалахзава, гьам Москвада авачни куьн? В Москве непосредственно научно-исследовательский институт, на доле ставки там, правда, но вхожу в учёный совет, диссертационный совет и являюсь главным научным сотрудником отдела фитохимии и стандартизации. Там веду экспертную работу по различным направлениям. Это экспертиза диссертационных работ, научных публикаций, статей и каких-то отдельных задач, которые передо мной ставит руководство. И веду научное руководство по диссертационной работе, по кандидатской сейчас один соискатель. Под моим руководством выполнена, недавно была защищена другая докторская диссертация. Вот, соискатель из Пятигорского фарминститута, сейчас он снова называется фарминститут, филиал Волгоградского университета медицинского. Вот, и соискательница из Пятигорского фарма выполнила и защитила диссертацию от нашего, от научно-исследовательского института ВИЛАР, в Москве защищала. И она была выполнена в течение 9 лет под моим руководством. И вот в 2017 году состоялась защита. Так, в основном это экспертная работа. То есть это рецензирование, оппонирование диссертаций, кандидатских, докторских, это публикационная работа, это издание монографий, статей научных, тезисов, участие в конференциях и работа, в общем-то, на общероссийском уровне, где это необходимо. То есть по разным обстоятельствам, в первую очередь по экспертной деятельности, мне доводится бывать на ведущих фармацевтических площадках Москвы, Санкт-Петербурга, Пятигорск, Пермь, Самара и другие. Куь институтдихъ и Россиядин субъектра вичин абур авани хьтин центраяр, филиалар лугьудайни авани хьтин куь институтдихъ? Ну, институт состоит из нескольких центров, конечно, филиалы есть. Чи республикада авани, Дагъустанда? Ва, Дагъустанда авач, ва. Гьам проблема язва, хьанатӀа хъсан тир. Филиалы Самара, Белгород, Краснодар, Кубань, точнее. Дагъустанда бес и рекьел гьа и кардал куь хиле машгъул жедай маса амавани, центр авани, вуч ава? И набататчивни, растенийрин ма? Горный ботанический сад. Там, где я работал, там очень достойные специалисты. Ну, куь алакъаяр авазва институтдин, авачни? Только через научную работу, да, через публикационные работы какие-то, в соавторстве. А так, я очень признателен специалистам и моим коллегам, некоторые из них и по-прежнему общаемся в дружеских, очень близких отношениях, за те 3 года, что я провёл в Горном ботаническом саду в Махачкале. Вот, они познакомили меня чуть ближе с флорой Дагестана. И сейчас продолжают работать, можно даже сотрудничество с ними развивать по новым направлениям. Очень квалифицированные специалисты. Куьн чаз аквазвайвал, илимдин рекье, ну, еке дережайриз акъатнава, докторвилин тӀвар къачунва, профессорвилин тӀвар къачунва. И рекьяй квехъ кӀвалах давамар хъийидай фикир авани хьтин? Къазанмишнавай дережа гьикьван чӀехиди хьайитӀани, амма сергьятдиз кьуна кӀанзавай туш, виликди фидай адет я. Квехъ гьихьтин фикирар ава мад илимдин рекье кӀвалах давамар хъийидай? Сильная мотивация была при защите докторской диссертации. Там я приложил все усилия, какие от меня требовались. Дальше дело случая. Вот профессор Академии наук получил, потому что пошла реформа Российской Академии наук. Не самая, может быть, хорошая, но потребовались новые люди, потребовались новые специалисты, состоялся призыв, прошли конкурс, голосование и прочие утверждения. И в итоге получил профессора в 2016 году. Не рассчитывал на это, если признаться. И сейчас точных каких-то идей на этот счёт не существует. Логично предположить, что профессор Академии наук должен стать членкором Российской Академии наук, а затем и академиком. Но это уже такие направления, которые действительно в одиночку развивать не удастся. Это нужно, чтобы вся наука воспряла, развилась и достигла новых высот. Только так. Как говорится, отдельный плодик, он созревает, но ведь древо всё должно быть тоже здоровым, правильно? Ну, это куьн илимдин рекье кӀвалах давамар хъийизва чка, хъийизва, да, конечно. А куь кӀвалахзавай академияда куь хиляй Дагъустандин векилар авани, им лезгияр хьайитӀа, хьанатӀа, авазвани кӀвалахзавай илимрин академияда куь рекьяй? Фармацевтический гьа рекьяй ама куьтягьин пешекарар. Ну, лезгияр. Это ботанический сад, Агамирзоева Зиярат, Гусейнова Зиярат Агамирзоевна. Ахпа, это фармацевтический факультет того, Каибова Сабина Магомедовна. Ну, нет, Сабина Равидиновна. ТӀимилар ава, гзаф авач кьван. ТӀимилар, гзаф авач, гзаф авач, злата. За и суал гузвайла, и куьне кьунвай хел, има кьерибрикай сад я ман и чи Дагъустан, чи республикада. Чна инал лагьайвал, растенияр чаз авазва. Ибур хьиз кӀвалахдай, ибурун гъавурда авай чаз пешекарар акьван артух авач лагьайтӀа, за гьакӀ лугьуз кӀанзава. Ну, если направление развивать, то специалисты будут. Только надо, опять-таки, понимать, что направление должно быть сформулировано на общереспубликанском уровне как приоритетные цели и задачи. Причём по возможности с проекцией на лет 10 вперёд, как минимум. Ну, это, естественно, соответствующая программа, финансирование этой программы, приглашение специалистов, пусть даже на временной основе, приедут люди, с удовольствием приедут. Кто-то останется, кто-то уедет, неважно. Главное, что появится новое направление, школа. И люди найдутся. Вот что, пользуясь случаем, хочу отметить, по крайней мере, до сих пор так было, что толковый парень, девушка из наших краёв, он толковый во всём. И он очень быстро учится, очень быстро развивается, очень мотивирован, и поэтому работать с ним, конечно, интересно, есть смысл. Ну, всё надо развивать. Любое направление требует развития. Как и это тоже. Лезгийрихъ месела авайди я, бажарагъ авай касдиз вири патарихъай бажарагъ лугьудайвал. Ифрат Назимович, чаз инал чи тамашачийриз куь чир хьанва инал исятда. Гьабуруз интересный тир, вахъ чи Москвада яшамиш жезвай, кӀвалахзавай чи кьегьал хцихъ, чи профессордихъ вуч хизан аватӀа, квехъ вуч хизан авани? Дочка, жена и дочка. Юлдашди ва дочка. Семья маленькая, да. Гьабур гьи рекьяй вуч кӀвалахзава юлдашди? Жена со мной на производстве фармацевтическом, САО «Вифитех», замначальника производственно-технического отдела. Занимается технической документацией, организацией всевозможных направлений, которые, опять-таки, руководство поручает. И, по сути, коллега. А дочка студентка, сейчас на третий курс перешла Рязанского медуниверситета. Яни куь хизан и медицинади машгъул хизан я. ГьакӀ жезва, яваш-яваш. Юлдаш куь, ихьтин суал инжиклу жемир, лезги яни? Лезги. Лезги я. Хьурай, бахтлу хьурай. Ифрат Назимович, инал чна чи передачадин сифте кьилай лагьайвал, алай йисуз чи райондин жезва арадал атана 90 йис. Ни мукьвара чна къейд авуна Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан 150 йис. Ни октябрдин вацра 90 йис къейд ийида райондин. Куьн и район эгьли ятӀани, куь патарал дидедиз хьана, са патарал кӀвалахзавай кас я. ГьакӀ хьана квез чаз хабар кьаз кӀанзава, квез и чи райондин къамат, акунар, хуьрерин, хуьре авай агьалийрин яшайиш гьикӀ ятӀа, куь фикир, гьихьтин фикир ава квез хтайла, гьикӀ акуна чи район? Посёлок, вообще комплекс посёлков, сёл претерпевает постоянные изменения с тех пор, как я запомнил их ещё с конца 80-х, начала 90-х. Постоянно всё меняется, постоянно всё развивается. Очень много преобразований, очень серьёзных и прогрессивных, таких как, прежде всего, транспортная инфраструктура. Чувствуется, что добраться до любого места, ну, уже сейчас не проблема. Раньше всё-таки это было сложнее. Затем ощущение есть такое, что это уже фактически крупный посёлок почти городского типа, но не хотелось бы, чтобы он стал по-настоящему городским. Вот пусть останется таким уникальным, и уже это радуется, глаз радуется от того, что людям стало легче, от того, что у них есть свои наделы, свои дома, свои интересные проекты. У каждого есть, дай бог, и дальше также определённые возможности для развития. В каждом доме свой личный транспорт, чего не было ещё лет 15 назад. Поэтому и поселковая администрация, нет сомнений, делает от неё зависящее в полном объёме, в первую очередь контролируя и развивая инфраструктуру. Я так понимаю, что здесь по некоторым, опять-таки, оценкам, которые мне довелось понять, что даже пресловутая проблема воды тоже будет решена, что вот есть какие-то проекты по... Проект кьилиз акъудзава, яд жеда. Вот, вот. Дигидай ядни жеда, хъвадай ядни. В этом тоже нет никаких сомнений. Ну, что хотелось бы пожелать со своей стороны: делать всё мыслимое и немыслимое, чтобы сберечь природу, уникальную природу, уникальную. Здесь один родник, как он, ну, хотя не мне говорить, люди и так знают всё это. Родник — это как святое место. Ну, просто во всех случаях, где это от властей зависит, нужно стараться, чтобы эта уникальная природа не страдала. Лучше бы, конечно, движение навстречу, воссоздавать, может быть, даже утраченные какие-то лесные массивы и какие-то, может быть, угодья, специально развивать какое-то растениеводство, но ни в коем случае не утрачивать. Вот это вот общее, что я могу сказать. Чун юбилейрикай рахайла, лугьун амаз кӀвалахда, алай йисуз Ахцегьрин хуьре лезгийрин игитвилин, Шарвили эпосдин сувар тухвана 20 лагьай сеферда, гьамани юбилей гъвечӀи. Гьам квез хъсан чизва, гьа и кар суварик гъиле кьурди кӀвалах кьиле тухузвайди чи халкьдин кьегьал хва Имам Музамудинович Яралиев я. Квез чиз хкведай мумкинвал хьанач, гзаф кьадар мугьманар хтанвай чаз са Россияда ва гьакӀ къецепатан уьлквейрайни, лап чӀехи, лап гурлудаказ кьиле фена. Гьахьтин мумкинвал хьайитӀа, амма гьар йисуз тухузвайди я июлдин вацран эхирра. Гьахьтин мумкинвал хьайитӀа, хизан галаз хтана, къадим Ахцегьрин хуьруьз хьана суварик иштиракайтӀа, чиз квез хъсан кӀвалах жеда. Чухсагъул. Жезмай, конечно. Ну вот, пользуясь случаем, хочу тоже поблагодарить за предоставленную возможность пообщаться со своими близкими мне земляками данного района и в целом за такой диалог. Вот, пожелать вам и руководству посёлка во главе с Нариманом Шамсудиновичем дальнейших больших успехов. И сказать, что от меня может зависеть. Ну, я ещё пока работаю, ещё пока нахожусь в постоянном таком развитии, и надо диалог вести подробно о том, чем конкретно я смог бы помочь. Вот это уже, так скажем, со своей стороны добавлю. Гьуьрметлу тамашачияр, къе чаз мугьман хьайиди чи баркаллу районэгьли, Россиядин илимрин академиядин профессор, фармацевтдин илимрин доктор Ифрат Назимович Зулфикаров я. Ифрат Назимович, чи студиядиз атуна, метлеблу суьгьбет авуна, квез чухсагъул. Чи вири райондин агьалийрин мурад сад я: квехъ кӀвалахда илимдин рекье мадни еке агалкьунар хьурай. Чухсагъул квез. Чухсагъул, чухсагъул.